nej cov uas nej tsis tau kawm duab los sis nej tsis tau taub no ces kuv muab qhia taw kev rau nej tag lawm ces nej mus nyeem ces nej yuav pom cov theem mus li ntawd no na yom. Tab sis cov no mas nws yog qhov loj loj xwb os, tab sis thaum nej mus nyeem mas nej yuav pom ntxawv nyob rau hauv, tab sis kuv muab dham xwb. Ces qhov no qhov, tiag tiag mas qhov no yog qhov thib ob lawm os. Qhov thib ib no mas nws yog Vajtswv txoj lus yog dab tsi, Vajtswv tshoov cov xib fwb ncaj ncees dawb huv lawv sau, es sau phau qub ua lus dab tsi yom, ua lus Henplais sau pes tsawg xyoo thiab no yom, es siv pes tsawg leej sau, muaj pes tsawg tshooj, pes tsawg nqe, pes tsawg phau, muab faib rau pes tsawg pab pawg li cas. Ces cov no los ces cov uas theem ua ntej, ces no phau tshiab muaj 27 phau es ho sau ua lus dab tsi yom, ua lus Kilis thiab Aramej, muab faib ua tsib pawg thiab li ntawd yom. Muaj pes tsawg tshooj pes tsawg nqe thiab, es siv sij hawm sau npaum li cas no ces cov no yog cov uas thib ib uas yuav qhia rau nej tab sis mas cov no ces kuv tsis muab qhia, kuv qhia theem thib ob hais tias Vajtswv txoj lus ntawm Chiv Keeb mus txog tom Tshwm Sim, qhov pib mus txog qhov xaus kiag ne, es muab dham pes tsawg toom lossis pes tsawg theem loj loj nyob rau hauv na yom. Ces thaum nej mus nyeem 66 phau no ces nws cov ntsiab lus loj loj no ces nws yuav nyob rau hauv 12 theem uas kuv yuav muab coj los rau peb sib cog kawm ua ke nyob rau hmo no na yom. Ces kuv tsis paub tias seb yav tas los nej puas tau kawm thiab puas tau muaj neeg qhia rau nej dham phau Vaj Lug Kub ua tej ntu tej ntu na. Kuv coj peb kawm kev uas dham Vajtswv txoj lus no ces qhov no mas nws yog qhov thib ob yom. Qhov tab qhov thib ib ntawd ces tej zaum sij hawm tsis txaus tsis qhia ces qhia qhov thib ob xwb os. Ces nws tshuav qhov thib peb, theem thib peb no mas yog qhia nej uas faib cais Vajtswv txoj lus lawm no ces nws muaj yog 40 tawm sob lus kev faib cais na. Yog 40 sob lus no, 40 sob lus uas faib cais Vajtswv txoj lus na. Ces yog thaum nej tau 40 nqe lus lossis 40 sob lus uas yog theem thib peb uas kuv npaj ntawd no ces thaum nej mus nyeem no ces nej thiaj li yuav to taub no yom. Ces kuv coj peb ua Vajtswv tsaug yom, peb mam li los sib txhawb zog nyob rau Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hmo no na. Vajtswv uas yog peb Leej Txiv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus ncaj ncees dawb huv, es peb ua koj tsaug es koj tseem pub txoj sia lub zog rau peb yog koj cov me nyuam nyob txog hmo no tau los txoos ua ke ntawm koj lub xub ntiag lossis hauv lub Zoom no thiab. Es lub sij hawm no peb yuav los sib txhawb zog sib cog kawm txog koj phau ntawv lossis yog koj tej lus nyob rau phau Vaj Lug Kub, es ib ntu dhau ib ntu hais tias muaj dab tsi nyob rau hauv. Es txawm yog sawv daws tsis tau nyeem tag tsis tau kawm tag los yuav muab dham qhia txog lub khov khaum lossis yog txog tus kov txwv uas loj loj nyob rau hauv es kom sawv daws yuav nkag siab thiab to taub es thaum koj cov me nyuam mus nyeem lawm los lawv yuav to taub yooj yim txog tej theem tej dua uas nyob rau hauv koj txoj lus qhov pib ntawm Chiv Keeb mus txog rau qhov kawg li ntag. Es lub sij hawm tom ntej no peb yuav sib txhawb zog sib cog kawm koj tej lus es koj tus Ntsuj Plig lub hwj chim nyob nrog daim peb thiab pub lub tswv yim kev txawj ntse lub cim xeeb zoo rau peb sawv daws es kom peb kawm los peb yuav cim nco tau ntag. Es thiaj li taij thov los ntawm Yexus lub npe, Amees. Ces kuv coj peb kawm hais tias Vajtswv tej lus qhia muab faib ua 12 ntu loj loj no na. Yog tias muab faib ua cov me me ces yog 24 ntu os, tab sis mas yog muab faib cov loj loj no ces yog 12 ntu xwb. Ces ob nqe cim nco nyob rau peb hmo no yom, nyob rau txoj lus qhia hmo no. Ces nyob rau hauv Yaxayas tshooj 55 nqe 11, es hnub ntawd Vajtswv hais rau Yaxayas, hais li no tias, kuv tej lus uas tawm hauv kuv lub qhov ncauj mus kuj zoo ib yam li ntawd, Tej lus ntawd yuav tsis rov los do cuas rau kuv, tiam sis yuav ua tej uas kuv hom tseg lawm kom tiav, thiab ua rau tej uas kuv txib mus ua ntawd hlob tuaj. Ces Vajtswv txoj lus uas hais rau Yaxayas cev lus rau haiv neeg Ixayees lawm, mas Vajtswv tej lus uas Vajtswv hais tawm ntawm Vajtswv qhov ncauj mus lawm, mas nws yuav tsis rov qab los dawb los do li, nws yuav muaj txiaj ntsig qab hau. Lossis Vajtswv txoj lus uas Vajtswv hais mus lawm nws yuav ciaj sia thiab nws yuav ua dej num na, es nws yuav tsis rov qab los tes dawb tes npliag. Vajtswv txoj lus ciaj sia, Vajtswv txoj lus yog Yexus, yog Vajtswv ntag. Es tso Yexus tawm los lawm, nqe saum ntuj los rau ntiaj teb no lawm, lossis Vajtswv txoj lus tawm hauv Vajtswv lub qhov ncauj tuaj lawm mas nws ntse tshaj rab ntaj o sab ntse, nws muaj hwj chim. Ces Vajtswv txoj lus tawm los lawm es tsis rov qab mus dawb mus do ntawd yog Tswv Yexus ntag, lossis txoj lus uas hais ntawd nws yeej ua dej num na. Ces Yexus los hauv ntiaj teb no lawm mas tsis yog los dawb los do na. Yexus los qhia Vajtswv lub teb chaws, yuav los ua tej txuj ci tseem ceeb qhia txog kev hlub kev rau txim lub neej ncaj ncees dawb huv. Ces hnub uas Yexus los qhia tag, Yexus ua txoj kev cawm dim tiav tag, ces Yexus rov qab mus no, ces tsis yog mus dawb mus do na, es nws coj ib co nrog nws mus na, es los qhia lawm ces nws txoj lus yuav ua dej num, ces ib co tau rov qab mus tsev. Vajtswv txoj lus no yog yuav txiav txim, mas txhua yam mas tsis tag dawb tag do na, nws txoj lus tawm tuaj lawm ces yeej ua hauj lwm thiab yeej ntse heev yom na. Ces yog li ntawd, Vajtswv txoj lus Vajtswv hais mus lawm mas yuav tsis rov los dawb los do na. Es nws yuav mus ces nws yuav mus tawg paj txi txiv, nws yuav mus txiav txim rau txim, nws yuav mus cawm no na. Tiam sis yuav ua tej uas kuv hom tseg kom tiav. Ces Vajtswv txoj lus tawm mus lawm ces yuav ua tej Vajtswv xav tseg hom tseg no kom tiav. Yexus, Vajtswv hais li cas lawm muaj li ntawd kom tiav ntag. Tso Yexus yog Vajtswv txoj lus los lawm, ces los ua raws li Vajtswv lub hom phiaj Vajtswv xav tseg lawm kom tiav, thiab ua rau tej uas kuv txib mus ua ntawd hlob tuaj na. Ces Vajtswv tej lus uas txib Yexus los ua mas yuav ua rau tej qoob loo hlob tuaj lossis ua rau cov ntseeg hlob tuaj, lossis tej uas Vajtswv txib mus lawm Vajtswv txoj lus yuav ciaj sia yuav mus ua dej num na. Ces koj los yuav hlob tuaj, kuv los yuav hlob tuaj, Vajtswv txoj lus los rau hauv koj los rau hauv kuv, Vajtswv tej lus los txog koj los txog kuv, ces yuav ua rau wb loj hlob ntawm sab ntsuj plig na, yuav paub Vajtswv zuj zus no. Ces yog ntawd Vajtswv txoj lus mas nws muaj hwj chim mas tsis yog dog dig li no yom. Ces Vajtswv txoj lus yog Vajtswv lossis yog Yexus ntag, yog lub hwj chim ntag na. Ces nrog Mathais tshooj 24 nqe 35, es Yexus hais li no hais tias, lub ntuj thiab lub ntiaj teb yuav dua mus, tiam sis kuv tej lus yuav tsis ploj kiag li lossis yuav tsis poob ib nyuag teev hlo li no yom. Txawm yog lub ntuj thiab lub ntiaj teb no es yuav dua mus, tiam sis Vajtswv tej lus yuav tsis ploj kiag li yom. Ces yog li ntawd Vajtswv lub hwj chim nyob ib txhia, sis Vajtswv tej lus ntawd hais txog Yexus. Lub ntiaj teb no tseem yuav kub hnyiab thiab ploj tag los Vajtswv cov me nyuam, Vajtswv tej lus yuav tsis ploj ib los li no na. Tej lus ntawd yuav ua kom tiav na. Thaum chiv keeb txoj lus ntawd yeej muaj nyob, txoj lus ntawd nrog Vajtswv nyob thiab txoj lus ntawd yog Vajtswv ntag. Es txoj lus ntawd los yug ua neeg yom, ces nej paub zoo tias txoj lus, Vajtswv txoj lus lossis tej lus ntawd hais txog Tswv Yexus na yom. Es lub ntiaj teb no yuav dua mus no los Tswv Yexus yuav nyob khov kho mus ib txhis na. Vajtswv tej lus yuav tsis ploj kiag li yom. Tej uas nws hais tawm tuaj lawm txhua lo yuav nyob ruaj khov mus ib txhis. Tej uas nws hais lawm yuav tsis muaj ib lo poob hlo li, mus txog thaum txhua lo lus uas Vajtswv hais tawm hauv nws qhov ncauj ntawd tiav tag huv tib si no na. Ces yog ntawd peb los saib Vajtswv txoj lus dhas ua tej ntu tej theem loj loj ntawm chiv keeb mus txog ntua puag tom tshwm sim, ces yog 12 ntu loj loj na. Ces ntu thib ib ntawd no ces yog Vajtswv kev tsim txhua yam tiav na. Ces yog ntawd nej mus nyeem Chiv Keeb tshooj 1 tshooj 2 ntawd ces nej pom tias qheb thawj ntawd thaum chiv keeb Vajtswv tsim ntuj tsim teb yom. No ces qhov thib ib ntawd no ces peb mus nyeem Vajtswv txoj lus peb yuav pom txog Vajtswv txoj kev tsim lub ntuj lub teb, tej huab cua, tej hnub qub lub hli, tej dej nag, tej av, tej dej, tib neeg, txhua tsav yam, tsiaj txhu nroj tsuag xyoob ntoo, qhov muag pom no thiab peb ntsia tsis pom dhau deb heev lawm. No ces cov no yog Vajtswv tsim, ces nej mus nyeem Vajtswv txoj lus ces nej yuav pom qhov qheb thawj ntawd no thiab. Ces theem thib ob no ces thaum nej nyeem nyob rau hauv tshooj 3 ntawd mus lawm no ces nej pom tau tias neeg raug dag yom, lossis neeg raug Xatas dag es poob kev txhaum na. Yog ntawd Adas thiab Evas nkawd raug dab ntxwg nyoog uas los dag ntxias thiab noj lub txiv poob kev txhaum. Ces nej pom neeg poob kev txhaum ntawd los mus neeg ua phem ua qias li cas, sib ntaus sib tua, ua nkauj ua nraug yom. Ces neeg poob kev txhaum ces Vajtswv thiaj li tu siab thiab Vajtswv khuv xim qhov uas tsim tib neeg. Ces nej pom tias poob rau kev txhaum, kev raug foom, kev ploj kev tuag ces ua li no, kev phem kev qias no mas. Ces yog ntawd theem thib peb ntawd no ces yog Vajtswv os. Theem thib peb no ces nej nyeem hauv ces nej pom txog Vajtswv kev rau txim no na. Ces Vajtswv kev rau txim nyob rau tom phau qub uas ob qho uas loj loj ua ntej tod no ces nej pom ces nyob rau tshooj 6 mus txog rau tshooj 11 ntawd na. Nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 6 ntawd mus txog rau tshooj 11 ntawd ces nej pom hais tias Vajtswv kev rau txim yog qhov thib ib yog dej nyab no na, dej nyab yom na. Ces qhov thib ob ntawd los no ces yog kev hais lus sib txawv no, es Vajtswv rhuav neeg ntiaj teb tej lus es ua rau nyias hais nyias tsis to taub es thiaj tawg ris sua qhov ntawd ua yeeb ncuab no na. Ces Vajtswv kev rau txim loj loj rau lub ntiaj teb ces muaj ob qho ntawd yom no na. Ces tso dej nyab yom, ces dim Nau-as tsev neeg yim leej xwb. Ces dhau ntawd los ces ho muaj tub muaj ki huaj vam coob heev nyob hauv lub tiaj Npabel. Ces Vajtswv hom phiaj kom lawv mus ua yug me tub me nyuam thoob lub ntiaj teb, tiam sis lawv tsis kam, ces lawv puab tus pem thuam Vajtswv thiaj li rau txim rau lawv cov lus es nyias thiaj li hais nyias lus tag, tawg ris sua qhov ntawd mus puv lub ntiaj teb no na. Ces theem thib peb no ces nej mus nyeem ces nej pom txog Vajtswv kev rau txim rau neeg ntiaj teb ob qho loj loj li ntawd yom na. Ces mus rau theem thib plaub, ces Vajtswv mam li kev xaiv, kev cog lus thiab kev faib cai lawm na. Ces tom qab uas tus pej thuam no ces Vajtswv mam li xaiv Anplahas, rho Anplahas tawm hauv nws tsev neeg yom na. Es Vajtswv mam li cog lus rau Anplahas hais txog qhov uas Yexus yuav los cawm ntiaj teb yuav tau koob hmoov os na, yuav tau txais Vajtswv tej lus cog tseg lub teb chaws, lossis tau txais tej uas Vajtswv cog lus tseg uas yog nyob hauv Yexus na. Ces rau Vajtswv kev xaiv no ces yog xaiv Anplahas tawm los ua yawg koob ntawm cov ntseeg hnub no. Ces yog li ntawd Vajtswv thiaj cog lus rau Anplahas thiab thiaj li muab Anplahas caj ces xaiv cais tawm hauv lub ntiaj teb, lossis yog cais tawm ntawm ib tsoom neeg ib tsoom teb chaws sawv daws. Ces Vajtswv kev muab faib cai lawm na yom. Ces nqe thib tsib ces yog Vajtswv haiv neeg Yixalayees 12 xeem mus nyob rau hauv Iziv teb chaws tau 430 lub xyoo thiab tom qab ntawd Vajtswv thiaj li coj lawv tawm los mus rau tom rau moj sab qhua es 40 lub xyoo tod yuav mus rau Khana-as thiab Vajtswv muab Vajtswv tej kev cai rau Vajtswv haiv neeg. Ces nej mus nyeem ces nej yuav pom li ntawd yom. Nyob rau hauv ua qhev nyob rau Iziv teb chaws 430 xyoo ces Vajtswv mam li txib Mauxes mus coj Vajtswv haiv neeg tawm los, Mauxes thiab Aloos nkawd yom na. Ces los nyob tom rau moj sab qhua tau 40 lub xyoo noj manas noj ncuab thiab haus cov dej uas txhaw ntawm pob zeb los. Es Vajtswv ua tus ncej huab coj lawv kev, Vajtswv hais lus hauv tuaj rau lawv, Vajtswv tus nplaim hluav taws coj lawv kev, hmo ntuj hais lus thaum cov nplaim hluav taws tuaj rau lawv nrog nraim lawv taug kev tom rooj moj sab qhua 40 lub xyoos. Es hnub uas lawv hla los mus rau Ka na-as ntawd ces tej ma nas mam li tu, cov dej ntawm lub pob zeb no mam li tu yom na, tej nqaij mam li tag. Ces yog ntawd Vajtswv muab Vajtswv cov kev cai rau haiv neeg Ixayees coj thiab ua yog tom rooj moj sab qhua los mus rau hauv Yeluxalees na. Ces nej nyeem ces nej yuav pom thiab ntag. Ces theem thib rau no ces yog Vajtswv haiv neeg Ixayees thiab cov vaj ntxwv kev tswj kav lawm na. Ces thaum lawv los nyob, Yausuas coj lawv los nyob hauv Ka na-as teb chaws yom, es los txeeb teb chaws tau tag, faib rau 12 xeem ntawd tag lawm ces tom qab no ces lawv ho tsa vaj ntxwv yom, no ces mam li hais rau Xamuyees es mam li xaiv tsa vaj ntxwv los mus kav. Ces Vajtswv haiv neeg thiab tsa tej vaj ntxwv es sawv los tswj kav Vajtswv haiv neeg, thiab lwm haiv neeg los lawv muaj teb muaj chaw, lawv muaj tej vaj ntxwv tswj kav lawv lawm thiab. Ces nej nyeem ces nej yuav pom tej vaj ntxwv los mus tswj kav lwm haiv neeg los lawv muaj, ho Ixayees los lawv muaj, ces yuav muaj kev sib ntaus sib tua na. Theem thib rau loj loj. Ces tej vaj ntxwv los ua phem ua qias, Vajtswv rau txim muab tua li os na. Ces nqe thib xya ntawd no ces yog Ixayees teb chaws raug faib ua ob lub thiab poob cev qhev no mus nyob rau hauv Npanpiloos lossis Pawxias yom, tau 70 lub xyoo no, thiab tom qab ntawd puv 70 lub xyoo lawm no ces mam li rov los nyob rau hauv Yeluxalees no na. Ces qhov no yog qhov uas nej mus nyeem ces nej yuav pom, lawv tsis mloog Vajtswv lus lub teb chaws thiaj li tawg ua ob lub vim yog tsa tej vaj ntxwv nram nqaij tawv sawv los coj los kav es tsis ncaj ncees tsis muaj kev hlub rau cov pej xeem no yom. Es sau se hnyav heev, quab yuam hnyav heev rau cov pej xeem ces lub teb chaws thiaj tawg ua ob lub. Lawv yog Ixayees qaum teb yog 10 xeem, qab teb ces yog ob xeem, yog xeem Yudas thiab Npeyamis no. Ces nram qab teb muaj li 21, 22 tug vaj ntxwv thiab os na, ho pem qaum teb los ib yam. Ces ua li tag nrho cov Ixayees qab teb qaum teb uas cov vaj ntxwv ces yog 42 mus rau 43 leeg ntawd na. Ces lawv coob heev li os, ces cov vaj ntxwv no los tsis sib haum tsis sib hlub, ces sib tua thiab li ntawd. Ces Vajtswv tsa cov pov thawj ua dej num, cov xib fwb cev Vajtswv lus los tej vaj ntxwv muab cov xib fwb thiab cov pov thawj tua pov tseg li na. Es lawv tsis hwm Vajtswv txoj kev cai, tsis ua raws Vajtswv tej kev cai thiab tsis hlub cov pov thawj, tsis hlub tej xib fwb cev Vajtswv lus, ces Vajtswv thiaj li muab lawv rau txim mus nyob rau hauv Npanpiloos ua qhev tau 70 lub xyoo. Ces mam li rov qab los rau hauv Yeluxalees. Xelupapeus thiab Exalas thiab Nehemis lawv thiab Yausuas lawv mam li coj Vajtswv haiv neeg rov qab los rau hauv Yeluxalees, mam li los qhia Vajtswv tej kev cai tej lus rau lawv, mam qab los kawm dua, rov qab los ua lub tuam tsev, rov qab los ua ntsa loog hauv Yeluxalees tiv thaiv yeeb ncuab. Ces mam muaj cov xib fwb hluas sawv los cev Vajtswv lus thiab muaj tej vaj ntxwv sawv los kav thiab. Ces mam li los mus txog rau theem thib yim no. Ces theem thib yim ntawd no ces yog Vajtswv txoj kev hlub kev cawm dim uas tso Yexus los yug, es los ua dej num, es los qhia txog txoj kev hlub lossis Vajtswv teb chaws ua tej txuj ci tseem ceeb thiab los tuag theej txhoj peb hnub, tuag tsa ciaj sawv rov los 40 hnub tom qab, ces Yexus mus nyob saum ntuj ceeb tsheej zaum ntawm Leej Txiv sab tes xis, ntawm plaub qhov txoj moo zoo. Ces yog theem thib yim ces nej nyeem ces nej yuav pom txog Yexus los yug Vajtswv txoj kev hlub yom. Ces Yexus tej lus qhuab qhia, ces Yexus los tuag theej neeg ntiaj teb lub txhoj, ces raug faus peb hnub raug tsa ciaj sawv rov thiab Yexus mus nrog Leej Txiv nyob saum ntuj ceeb tsheej zaum ntawm nws sab tes xis yom. Ces nej pom theem thib yim li ntawd. Ces mus rau theem thib cuaj ces Yexus cog lus kom cov thwj tim nyob es Vaj Ntsuj Plig nrog lub hwj chim nqes los. No ces 120 leej thiaj mus nyob txheej tsev sab saud thov Vajtswv. Ces txog sij hawm ces Vaj Ntsujplig nqes los nrog luag hwj chim paiv rau cov ntseeg cov thwj tim no. Ces nqe thib 10 ces nej pom tau tias cov thwj tim cov ntseeg lawv pib tshaj tawm txoj moo zoo, qhia txog txoj kev cawm dim, qhia txog Tswv Yexus, qhia txog Vajtswv txoj kev hlub, ua tej txuj ci tseem ceeb, es lawv coj neeg los ntseeg ua kev cai raus dej thiab pib pawg ntseeg thiab mus tshaj tawm txoj moo zoo rau lwm haiv neeg yom. Es xwb Pov Lauj uas tsim txom cov ntseeg lossis Yexus mam li hloov nws os na, hu nws los, ces muab nws hloov dua tshiab, ces nws mam li raug txib mus tshaj tawm ob zaug peb zaug rau lwm haiv neeg thiab mus pib pawg ntseeg ntau pawg ntseeg nyob raws cov teb chaws thiab cov ntug hiav txwv mus rau puag tim Loos li no na. Ces peb pom cov thwj tim sawv daws yom, Yauhas, Petus, Yakaunpaus lawv ua dej num, Filip lawv yom, ces lawv pib pawg ntseeg, Xilas thiab Npantanpas lawv, ces lawv cov no yog cov mus pib pawg ntseeg nyob rau hauv phau tus txij tab hauj lwm thiab ntau ntau qhov yom, ces yog cov keeb kwm pawg ntseeg na. Ces yog nqe thib 10 ntawd ces nej mus nyeem ces nej yuav pom txog cov thwj tim lawv kev ua dej ua num ib qho rau ib qho, kev tshaj tawm txoj moo zoo rau cov Yudais thiab rau cov Kilis rau lwm haiv neeg tib si na. Cov ntseeg raug tsim txom lauj, cov thawj coj xib fwb lauj, cov thwj tim lauj, raug tsim txom, raug ntes, raug tua li no, raug kaw. Ces nej pom nyob rau hauv theem thib 10 ntawd. Ces 11 ntawd los no ces nej pom txog, nej nyeem ces nej pom txog tej xwm txheej thaum lub ntiaj teb kawg hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim thaum Yexus yuav rov qab los, es lub ntiaj teb no yuav zoo li cas, av yuav qeeg, yuav muaj kab mob kis, tej vaj ntxwv yuav sib ntaus sib tua, neeg txoj kev hlub yuav txias zuj zus, neeg yuav ntseeg Vajtswv ntawm lub ncauj lawm xwb, ces yuav muaj kev dag ntxias, kev tshaib nqhis rau hauv lub ntiaj teb no loj heev lawm no na yom. Ces tej xwm txheej thaum lub ntiaj teb no yuav kawg ces nws txaus ntshai heev. Ces 12 ntawd ces Yexus rov qab los zaum ob es los tos cov ntseeg thiab los txiav txim thaum kawg no. Ces yuav muab lub ntiaj teb no hlawv es yuav coj txhua tus coj mus txiav txim ntawm lub rooj dawb loj zaum kawg. Ces cov ntseeg Yexus ncaj ncees dawb huv ua li Vajtswv siab nyiam ces tau nyob ntawm sab xis, ho cov uas ntseeg es ho ua phem ua qias rau cov tsis ntseeg no los yuav raug txiav txim es muab nyob rau sab laug yom, cov tshis ces yuav muab pov rau hauv ntuj tawg uas yog nplaim tawm laj faj, yog txoj kev tuag zaum ob, thiab dab ntxwg nyoog mus nrog rau cov tub txib phem txhua leej txhua tus li feem, ces nyob rau hauv ntuj tawg uas yog txoj kev tuag zaum ob mus ib txhis. Ces cov uas yog nrog Yexus nyob yog cov muaj npe sau cia rau hauv tus me nyuam yaj phau ntawv, es yuav nyob hauv ntuj ceeb tsheej qhov chaw tau zoo kaj siab lug es tsis muaj lub hnub, tsis muaj lub hli, tsis muaj hmo ntuj, es yuav tau zoo nyob mus ib txhis Yexus uas yog tus me nyuam yaj luag teeb ci hauv lub nroog ntawd mus ib txhis lawm xwb. Ces hauv Vajtswv txoj lus ces qhov pib los mus txog theem xaus ne kuv muab piav rau peb mloog li ntawd yom na. Es thov Vajtswv hlub sawv daws thiab txhawb sawv daws, es kom sawv daws yuav cim nco tau thiab. Es nej mus nyeem no ces nej yuav pom ntau yam tab sis mas cov loj loj ces kuv twb muab tham rau nej tag lawm li ntawd yom. Es Vajtswv tsaug rau lub sij hawm os na. Es Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws.